Aroma yang manis, dapat juga senyuman manis dari Habibah. Masih aja lu. Bang sama Fatin itu selamanya. Gak bisa diganggu gugat. Gak bakalan tertarik sama cewek lain. Siapa yang ngomongin Habibah? Orang gue lagi ngomongin korma. Ya, korma siapa? Korma Habibah. Berarti ngomongin korma. Kan, tuh kan, tuh kan. Tuh. Bener kan? Iya. Ah, pegel gua. Yang waktu itu jadi provokator di kerusuhan Makmur. Masih, Poi. Cuma kalau ditanya, dia nggak mau cerita. Tuh orang diumpetin di mana? Yang gua pikirin, tuh bocah-bocah masih hidup kagak ya? Atau ini bagian dari rencana Rohmat buat ngabisin Koh. Bule lagi nulis tanggal undangan, Dok. Loh, kan Yanti belum nanya toh boleh. Lah kok kamu belum nanya? Lah terus Yanti harus gimana? Ya kamu harus nanya. Ya udah Yanti mau nanya boleh. Telat. Ayo ambil pulpen, bantuin Bule. Bantuin nulis. Bantuin ngaspal jalan. Nggak usah mancing. Kan Bule bilang suruh ambil pulpen, ya berarti bantuin Bule buat nulis. Cuman angka doang, angka 10 sama 4. Tanggal 10 bulan 4. Lah kok bengong? Nyun sewu Bule. Emangnya undangannya mau dibagiin kapan ya? Undangannya nanti akan dibagikan setelah hari H. Nggak usah mancing. Kalau kebanyakan mancing nanti hidung kamu bisa mancung. Apa iyo? Ya nggak usah percaya, kan Bule tadi cuma ngarang. Ya, undangan dibagikan lebih cepat lebih baik. Ayo nggak usah cerikis, buruan bantuin Bule. Lah kok malah diem aja? Yanti nunggu aba-aba dader-dader. Baber-baber. Sasat-sasat. Sasat-sasat. Tata-tata. Tri? Gis. Nggak usah batin. Nggih, Bule. Cepet, Dok. Nggih, Bule. 10.04. Kasih nah. Makasih ya, Nona Sari. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Si Mama nikmat sekali. Nah, alhamdulillah nah. Saya bisa minum kopi bareng kalian lagi di sini. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah Bang Sukirman. Makmur sekarang tenang. Nah, betul tuh Riki. Pokoknya sudah tidak ada lagi tuh muridnya Al Untung bin Rugi yang bikin kita setiap hari tak cekin. Iya tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Mama. Buat warga Pasar Makmur yang berbahagia. Hari ini Ustadz Al Untung akan memberitakan kabar gembira bahwa sebentar lagi murid gue yang bernama Jenggot akan menyebarkan pamflet secara gratis. Mohon diterima dengan senang hati. Demikianlah berita dari Ustadz Al Untung. Pamflet? Jangan tanya saya, nak. Murid gue Jenggot, sekarang lu udah bisa bekerja. Sebarkan kebaikan dari Ustadz Al Untung. Jangan lupa kata-kata yang gue ajarin tadi, oke? Iya dong. Assalamualaikum. Yang lengkap dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berkah-berkah hidup lu, Got. Amin, amin. Apa lu ngeliatin gue begitu? Nggak pernah ngeliat orang makan korma apa? Hah, nih korma enak banget. Nih, apalagi cara makannya gini nih. Diambil, dikupas, dicelupin. Jangan dijilat, jorok. Enak, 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 enak. Lu mau? Lu mau? Kalau mau, lu ke kiosnya Bibah aja. Minta sama Bibah, ya. Yeah. Ang, kalau Ovi nggak mau, lu aja sendiri, ya. Lumayan. Selain dapat korma yang manis, dapat juga senyuman manis dari Habibah. Masih aja lu. Pang sama Fatin itu selamanya. Nggak bisa diganggu gugat. Nggak bakalan tertarik sama cewek lain. Siapa yang ngomongin Habibah? Orang gua lagi ngomongin korma. Ya, korma siapa? Korma Habibah. Berarti ngomongin korma. Kan, tuh kan, tuh kan. Tuh, tuh. Bener kan? Iya. Ah, pegel gua. Ini ada jadwal puasa. Astagfirullahaladzim, ada fotonya Kang Untung segala. Iya kan? Sorry teman-teman, ada pesan dari Untung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kalian sudah dapat jadwal puasa Ramadan kan? Dari Ustadz Al Untung. Semoga kita selalu mendapatkan keberkahan untuk kita semua, terutama untuk Ustadz Al Untung. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, merasa ada yang aneh? Mama Jenggot, sejak kapan kau kayak Untung begini? Sorry man, namanya juga amanah, harus gue jalanin. Permisi. Assalamualaikum Neng Biba. Waalaikumsalam, Bu. Mang Darmanya belum datang ya Neng? Kayaknya belum, Bu. Kemana ya? Saya kurang tahu deh, Bu. Neng Biba, itu kurmanya gratis. Oh, iya. Silakan diambil, Bu, kalau mau. Boleh deh Neng. Ada plastik nggak? Mau bungkusin buat Ismet? Oh, ada, Bu. Sebentar ya. Ini, Bu. Makasih ya Neng. Mau makasih langsung ke Ismet. Ma permisi ya Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Katanya mau menjaga pandangan. Astagfirullahaladzim. Maaf Bu Ani. Mak. Met, Neng Biba kasih kurma nih buat lu. Kurma dari Debiba, Mak. Iya, Neng Biba calon bini lu yang kagak keganjenan kayak yang ono no. Yang suka bye-byein lu, ngasih ini sampai lu, tujuannya pengen deketin lu. Tapi mama sukanya sama Neng Biba. Kagak murahan. Maaf ya Bu Ani, jangan tersinggung. Met, lu makannya kurmanya. Tapi inget, bentar lagi lu mau nikah sama Neng Biba. Jadi jangan suka godain perempuan lain. Iya, Mak. Maaf ya Bu Ani, jangan tersinggung. Met, Ma tinggal dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten Kang Jenggot, mau nanya boleh? Ini apaan lu? Jadinya teh Kang Jenggot kerja sama Kang Untung, jadi anak buahnya begitu. Enggak. Kata Kang Untung begitu.